machen, правя. Изрази с глагола machen. Teil 3. Трета част. Etwas rückgängig machen. Анулирам, отменям нещо. Einen Antrag rückgängig machen. Изтеглям заявление, молба. Ihm das Leben schwer machen. Правя живота му невъзможен, вгорчавам му живота. Ihn unschädlich machen. Обезвреждам го. Etwas zunichte machen. Etwas zu Schanden machen. Унищожавам, разсипвам, упропастявам нещо. Man kann es nicht allen recht machen. Човек не може да угоди на всички. Liebe macht blind. Любовта е сляпа, любовта заслепява. Ich mache mich an die Arbeit. Захващам се за работа, започвам да работя. Auf etwas Jagd machen. Преследвам, гоня нещо. Ich mache mich auf den Weg. Отивам си, запътвам се. Ich mache mich auf Reise. Тръгвам да пътувам, заминавам. Er macht auf großen Herrn. Прави се на важен, придава си важност. Auf tugendhaft machen. Прави се на много добродетелен. Ich mache mich nichts daraus. Не държа на това, не ми пука за това. Mach dir nichts daraus. Не го взимай при сърце, не му отдавай значение. Ich weiß nicht, was ich aus ihm machen soll. Не зная какво да мисля за него, не зная как да постъпя с него. Ich mache mir eine Ehre daraus. Смятам това за чест. Ich mache mir kein Gewissen daraus. Не изпитвам угризения за това. Ich mache mir ein Vergnügen aus etwas. Нещо ми доставя удоволствие. Etwas aus Liebe machen. Правя нещо от любов. Aus jeder Mücke einen Elefanten machen. Прави от мухата слон, преувеличавам нещата. Etwas aus dem Handgelenk machen. Правя нещо като на шега. Ich mache aus meinem Herzen keine Mördergrube. Говоря открито, не крия истината. Ich mache mich aus dem Staube. Уфейквам, изпарявам се. Etwas in aller Eile machen. Etwas in Nu machen. Etwas in Handumdrehen machen. Правя нещо съвсем набързо, светкавично, мигновенно. Ich mache mit ihm, was ich will.
Правя с него каквото си искам, разигравам го. Etwas über den Daumen machen. Правя нещо на бърза ръка, през куп за грош, претупвам. Ich mache mich davon. Тръгвам си, отдалечавам се, уфейквам. Es kurz zu machen. Казано накратко, с малко думи. Für etwas nicht gemacht sein. Не ме бива за нещо, нямам талант за нещо. Fortsetzung folgt. Следва продължение. Ако искате да видите още такива видеа, моля не забравяйте да се абонирате за моя канал.